Pada hari Kamis, Menteri Pertahanan India, A.K. Antony, meluncurkan kapal perang pertama India, INS Shivalik. It is a historic day. Ini adalah hari bersejarah dalam Angkatan Laut India, Indian Navy. dalam pertahanan kami bagi pemerintah India dan seluruh bangsa. Karena pentingnya jalur laut kini semakin lebih terlihat untuk semua orang, Government of India. ini adalah tugas kita untuk mendukung Angkatan Laut sehingga mereka dapat melindungi keamanan laut kita. Because Shivalik dirancang dengan peningkatan kemampuan operasional dalam hal bertahan, sembunyi, menjaga laut, penanganan kapal dan senjata. Ia juga memiliki pertahanan terhadap nuklir, serangan biologi maupun kimia. not only after 26 Antony mengatakan, in Mumbai, INS Shivalik adalah yang pertama dari 3 kapal yang dibuat oleh India. and are Kapal ini memiliki fitur sembunyi terhadap radar, pencari panas, dan pengurangan tanda-tanda di air. INS Shivalik rencananya akan diawaki 250 kru, termasuk 35 petugas. Sementara 2 kapal lainnya dijadwalkan akan selesai pada akhir tahun 2010 dan 2011.